Aku juga. Halo Sobat Kulteno, jumpa kembali bersama kami di channel Kulteno yang membahas filter Instagram terbaru. Kali ini kita akan membahas sebuah filter dengan efek suara high. Soekarno KW. Kemudian ketuk icon filter yang ini teman-teman ya. Nah, cari filter high capek ya. Siapa ya?
Jika kamu ingin mencobanya, ketuk try it. Jika kamu ingin menyimpannya di kamera, ketuk tanda panah ke bawah hingga muncul tulisan disimpan ke kamera. Oke, sepertinya cukup penjelasan cara mendapatkan filter high capek ya di Instagram. Nantikan video kami berikutnya. Jika kamu suka dengan video dari kami, klik like dan share ya, dan tinggalkan komentar jika ada yang ingin ditanyakan. Terima kasih.